Mpano otatu ku longo omukalo omupu gokwiilandela iinima wuli ashike pegumbo ino longitha nande otaxi yasha. Okuninga ano okuninga oaccount, okwiishangitha wu kale wuna oaccount nankene wuna okuyamo, nkene wuna okuloginga mo mepandja mo. Kocustomer ompe inda kepandja www.allonlinenamibia.com ndele to yimo, shaa wa yimo to scrolla naana pevi uka pevi pevi ndele to yi mpoka pwa shangwa my account. Ngele owa yi mpono pwa shangwa my account, ngoye nee shaashi ocustomer ompe oshikando shoye shotango, thinda mpoka pwa shangwa register opo wu vule okwiishangitha. Otashi ku eta nee mpoka to pulwa edhina lyoye, ofani yoye, ondjukithi yoye, ano ondjukithi yoye yo email oshowo onomola yoye yongodhi noshowo ngoka eku yakula, ano ngono eli orep, osales rep yoye. Ngele owa hala nee okukala ho mono oonkundana ano okuza kutse, ano oto thindi mpoka pwa shangwa ano shi li kohi yoshikundaneki ano ka newsletter ketu mpono pwa shangwa yes opo to thindi. Ngele ino hala nee okukala ho mono oonkundana dhono, to thindi natango mpoka pwa shangwa no. Nongele owa mana okuudhitha ano okuudhitha momusinda ngono omutiligane mofooloma yokwiishangitha, thindi ishewe pokakololo kambulau kaakenasha ngoye to zimine oompango ndele to thindi mpoka pwa shangwa continue opo wu vule okutsikila. Oto ka tuminwa nee natango ano okatumwalaka kutya eindilo lyoye olya taambiwa ko nolyi li miilonga. Kocustomer onkulu nenge mwali nale kepandja huno, oto yi ashike kepandja, to yi natango pevi, ano to scrolla natango uka pevi ndele to adha natango mpono puna my account. Thinda mpoka pwa shangwa log in opo wu vule okuya mo. Udhitha ondjukithi yoye yo email ndele to tula mo natango password yoye. Thinda natango mpoka pwa shangwa continue opo wu vule okutsikila, e to tseyithilwa kutya nangashingeyi omo wuli mepandja, ano owa loginga mo. Onkatu ontiyali, nkene wuna okulanda. Onkatu ontiyali, nkene wuna okulanda. Ngele wa yi mo, ano wa loginga ngaa nee mepandja mono, inda pombanda yepandja mpoka pena omaludhi giilandomwa. Thinda oludhi ndoka wa hala okukutha, nongele iilandomwa ya holoka momusholondondo nomathano gayo otaga holoka po opo wu vule okumona kutya oto landa, owa hala okulanda shike. Kehe poshilandomwa opena nee okayima keli po kafa okatemba. Ano to thindi mpoka wa hala okuhogolola opo shi vule okuya mokatemba koye. Opo nee wu gwedhe mo iinima yimwe yi ili mbi wa hala, natango thinda pokakololo mpoka pe na edhidhiliko lyokamushigakano, ano okamushigakano otake ku ulukile kutya okugwedha mpoka pu na edhidhiliko lyokamushigakano hono, nongele wa hala wu kuthe mo iinima yimwe mokatemba wa yi wa tula mo oyindji mwa hala okukutha mo, paife natango oto vulu okuthinda pedhidhiliko lyokamusinda, ano oka minus, oka negative, opo wu vule okukutha mo yimwe mokatemba. Opo wu tsikile, natango thinda mpoka pwa shangwa continue opo wu vule okutsikila noshoppinga yoye, ano okutula mo iinima yoye oyindji mokatemba, shono shi li onkatu yotango. Ano shaa opo owala wa thindi mpono otashi ya osho oshikando shotango, osho tashi ku ulike tango opo wu gwedhe mo mokatemba koye. Ngele owa hala nee okutala iinima mbi wa tula mo nale natango mokatemba mono, opo wu yi shilipaleke kutya oyo wa hala, ope na wo mpoka natango pwa shangwa view, ano wu vule okutala iinima mbyo yi li mokatemba koye. Shaa wa thindi mpono, iinima ayihe mbyo yi li mokatemba koye otayi holoka. Shaa ya holoka, ngoye to tala nee ngele oyo wa hala, ngele ope na mbi to kutha mo, to kutha mo, ngele owa hala okugwedha mo, ngoye to gwedha mo. Ngele owa hala natango okukutha mo sha mokatemba mono, to kongo mpono pu na edhidhiliko lyondanda ontiligane yo-X, ano opo to yi mpono ndele to thindi mo, nena otashi ku pe otashi ku pe ompito opo wu vule okukutha mo mbyono inoo hala. Onkatu yotango otayi holoka, tashi ti otayi ku pula wu udhithe ondjukithi yoye, ano wu udhithe ondjukithi yoye ngele osho oshikando shotango to landa. Udhitha okakololo ka dhidhilikwa nolwaala olutiligane, nokonima ngele wu udhitha ofooloma, thinda oshitya continue opo wu vule okutsikila. Onkatu ontiyali otayi holoka. Nongele owa lundulula nee wa ninga elundululo mondjukithi yoye okuza kesiku lyotango sho wi ishangitha, thinda mpoka ano opena okaseerkela keli po, okangonga keli po okatiyali mpoka tapu mpoka tapu ti onda hala okulongitha ondjukithi yandje ompe. Udhitha pehala mpoka pwa maakingwa ano mpono pwa pwa ndhindhilikwa nomusindo omutiligane, ngoye natango to deleke nenge to thindi mpono pwa shangwa continue opo wu tsikile. Onkatu ontintatu otayi holoka. Ndino otayi ku pe ompito opo wu hogolole ano oarea ehala mpa wu li naampa to adhika. Ngele owu li nee kondje yOvenduka, omambestelo goye otage otage ke ku pula oodola dhaNamibia nomanga wu li mOvenduka otage ku pula oodola dhaNamibia 40. Ota ti kutya onkatu ontine omukalo nkene wu na okuhogolola nkene wu na okufuta ano omafutilo goye. Ngele nee oto longitha shono hatu ithana paife udebt nenge okacredit card, udhitha mo omaukwatya agehe gokakalata koye ngoye to thindi natango opo wu tsikile ngele wa mana. Ompito ndjino otayi keya mpono tayi ku pula opo wu vule okushilipaleka omambestelo goye ngoye natango to thindi polwaala ano olumbulau mpono tapu keya okatumwalaka take ku lombwele kutya omambestelo goye ogeli ga taambiwa ko noge li we nago miilonga na oto ka mona natango omauyelele okuzilila kondjukithi yopa email yoye. Ngele oto longitha nee ngele oto longitha nee pamukalo gokulongitha ano hashi ithanwa obank transfer, omukalo ngono nena otapu ka holoka eembaanga dhili ne, ano omauyelele geembaanga dhili ne. Otapu keya ombaanga hayi ithanwa oNedbank, otapu keya oStandard Bank, otapu keya oBank Windhoek oshowo oFNB. Hogolola hogolola ombaanga ndji ho longitha kutya ngoye ano ombaanga omapungulilo goye ogeli kombaanga yini opo wu vule okweendelelitha omambestelo goye. Ngele oto longitha nee oshimaliwa koomuma, ano natango ndele to yi mpono pompito to hogolola mpono pwa shangwa cash on delivery, ano kokutya oto ya wu fute uuna aantu taya eta iimbestelomwa yoye. Ngoye natango to thindi wu tsikile natango opo wu vule okushilipaleka omambestelo goye. Ngele nee oto longitha omukalo ngono hagu ithanwa kutya melaka lyOshiingilisa pay today, ano okufuta to futu esiku ndyono, natango oto pulwa ndele to yi kepandja to kongo pehala mpono pwa dhidhilikwa nolwaala olutiligane, ngoye natango to thindi opo wu tsikile. Onga oshikwawo natango ngaashi twa ziko tandi ku explainile, natango mpano natango oto ka tseyithilwa kutya o-order yoye nenge oto ka pulwa opo wu kale wa shilipaleka o-order yoye. O-order yoye natango oto lombwelwa kutya o-order yoye oya taambiwa ko na otayi ka oyi niwe miilonga nayo. Nokuza mpono otaya ka otaya ke ku tumina eshilipaleko kondjukithi yoye yo email. Onkatu ontintatu. Oshipu natango ngoye natango to thindi ashike mpono pwa shangwa add opo wu vule okugwedha mo moko ano momusholondondo gwiinima mbyono woye wa hala na natango oto ka tuminwa ngaa noka okatseyitho ashike take ku lombwele kutya iinima mbino wa hala oyi li ya taambiwa ko nenge oyi li ya successful. Opo nee wu vule okutala momusholondondo goye gwiinima mbi wa hala, dhidhilika kutya iinima mbino ombi nee wa hala oku ka konga, nande omongula shi to ya ko oto adhika nale wu na esholondondo kutya mbino oyo wa hala okukala wa hala okulanda. Natango oto pulwa ndee to yi naana pevi lyepandja, ano to scrolla natango pevi vi lyepandja ndee to yi natango ndee to dreke nee mpono pwa shangwa wish list, ano mpo pena omusholondondo gwiinima yoye niinima yoye ayihe otayi holoka mpo. Okugalula iilandomwa. Opo wu galule iilandomwa, iilandomwa mbino oto yi galula, ano to yi shunithile kutse. Otaku to lombwelwa nee kutya oto yi natango kepandja, to scrolla natango wuka pevi, pevi natango lyepandja, to yi natango kohi ngaa nee ya my account, natango oto vulu ngaa natango oto adha po mpono pena order history option. Ano iinima ngaa nee yoye, ano ondjokonona yiinima yoye, iinima yoye ayihe mbi wa landa opo tayi holoka mpono. Nongele obwe ya mpono, ngoye to thindi nee mpono pwa shangwa return product, ano okugalula iinima. Thinda nee mpoka, thinda nee mpono pena olwaala olumbulawu. Ngele owa deleke mpono pena olwaala olumbulawu, opo wu vule okumona okadhidhiliko kiinima, ano okadhidhiliko ngaashi ndati hono kokugalula iinima, mpono tashi ku ulikile kutya mpano oto vulu okugalula iinima. To, ngoye to kala nee to gandja etompelo lyoye kutya omolwashike wa hala okugalulila iinima mbyono. Hogolola nee, to hogolola iilandomwa, ano to tikinga iilandomwa, iinima yoye ngaa nee mbyono ya mbyono yili ya patuluka nende tutye to tikinga, to tikinga to hogolola mpono puna oompango nomalandulathano, oka ano okakoluma hono koompango nomalandulathano. Ano mpano otapu ya ishewe omauyelele nkene wuna okuninga, omauyelele ngaa nkene wuna okusheenda na unene omauyelele kombinga kutya iinima yoye otayi etwa ngiini. Ano kombinga nee yomauyelele ngano natango oto lombwelwa kutya shaa ngaa nee wayi mepandja, pepandja ndyono lyetu lyopaungomba, inda naana natango pevi, to scrolla lela pevi ndee sigo toyi mpono pwa shangwa delivery information, ano omauyelele kombinga yokweeta iinima yoye. Kombinga nee yomauyelele ge na sha nomafuto, natango oto, oto scrolla pe, pevi lyepandja natango ndee toyi mpono pe na payment information opo wu vule okumona omauyelele nkene wuna okufuta iinima yoye. Ano ngele owa hala ngaa okukala wuli mekwatathano natse, ano natse ko All Online Namibia, ano osipana yetu ndjono, natango scrolla pevi lyepandja ndee toyi mpono opo tapu ulike pena ano pwa shangwa contact. Oto vulu okuninga ekwatathano natse pamukalo gwa email, pamukalo go WhatsApp goshinanena, nende wu udhithe ashike ofooloma ndjono yili pevi ndee to tu pe omakwatathano goye. Ewa, na kuka pehulilo mpano, shapo otandi ku ulukile, atu ku pe nkene wuna oku tu mona pamukalo gokaalita. Okaalita nee hono, nenge tutye nano okamepa hono, okeli oshinima oshipu lela okulongithwa, shaashi okeli ashike kehulilo lela lyepandja lyetu lyopaungomba. Ano shino omukalo omuhupi lela, omuhupi lela opo wu longe, opo wu vulike okulongitha iilandomwa yoye kutya oto vulu okuyi mona ngiini. Omukalo nkene wuna okumona iinima yoye mbi wa landa kutse, ano opo wu vule ngaa nee okukala to vulu okuya nokumona kutya oye owa landa iinima yini nenge wa kutha ko shike kutse, natango oto yi ashike ndele to scrolla pepandja peviivi lyepandja natango, ndele naana to dreke mpono pena order history opo wu vule okumona kutya iikwashike. Mpano otapu ke ku etela mo engongemo, engongemo lyiinima mbyono ayihe nomusholondondo gwiinima ayihe mbyono, okuza ngaa nee kesiku ndi wa landa, omwaalu gwiinima mbi wa landa, omwaalu gwoshimaliwa shi wa spenda shi wa landa iinima mbyono, oshowo natango nogwiinima mbi ngaa nee wa landa kutse. Otayi ku kulukile shaa wayi mpono pwa shangwa, ano mpono pwa shangwa order history, ano otashi ku pike ondjokonona yiinima yoye mbi wa kutha kutse. Nongele natango owa hala ngaa nee ano oku editing account yoye, okugwedha mo nenge okukutha mo pamwe owa lunduluka, natango oto vulu okushi ninga kepandja lyetu. Nomukalo nguno, nguno ogo omukalo gumwe gopashinanena, itashi ku pula owuli ashike megumbo, itashi ku pula ootaxi, itashi ku ito molosa omahooli goye opo wuye wuka lande iinima koositola, ashike owa kuutumba ike megumbo lyoye, to kutha ongodhi yoye peke, to kutha olaptop yoye, ngoye to mbestele ko online huno mbalambala, iinima yoye tayi thiki muule wokathimbo okahupi. Tangi sho wa pulakena.